Tere kõigile Eesti eduloo saatest! Täna saame tuttavaks eduka ettevõttega, mille eelkäija ajalugu ulatub juba 1907. aastasse. Saates uurime, millega tegeleb Hansa Mechanics Tartu täna ja millised on nende kolm sammast. Head vaatamist! Minu vestluskaaslasteks on nüüd Hansa Mechanics Tartust Harri ja Rainer. Hansa eelkäija oli tegev juba 1907. aastast. Millega toona ettevõtte tegeles? Hansa eelkäija alustas tegevust telefonide tootmisega. Seda alustati 1907. aastast. Siin ettevõttes on läbi ajaloo toodetud väga palju erinevaid tooteid. On toodetud telefone, raadioid. Nõukogude ajal oli see kinnine postkasti tehas, kus toodeti musti kasti Vene sõjalennukitele. Uuemal Eesti ajal alustati jälle telefonide tootmisega. Ja nüüd me toodame erinevaid tooteid, alates taaratagastussüsteemidest ja väga paljud erinevate muude toodetega. Me oleme nüüd teie täiesti uues majas. Miks oli üldse uut hoonet vaja ja mis on siin parem? Ettevõtte käive kasvas viimase aastaga ca. 40%. Samas inimeste arvu kasv jäi alla 10%. Uue maja eelis võrreldes vana majaga on see, et me suudame tagada ja teha efektiivsemat tootmist. Teine oluline asi on inimeste töökeskkond. Uues majas on meil oluliselt paremad töötingimused nii töötajatele kui kontori inimestele. Meil on uus ladu, kõik on ühte kohta kokku koondatud. Eelmises hoones oli meil 7 erinevat ladu. Meil on karussel riiulid, mis tagavad meile efektiivsuse laotöös. Samas on meil ka koost erinevad üksused pandud ühte kohta, mis toob efektiivsuse läbi selle, et me ei pea läbi mitme korruse erinevaid komponente vedama. Uues tehases on meil rõhku pandud ka energiasäästule. Maja katusele on pandud päikesepaneelid, mis tagavad meil oma toodetud energia. Lisaks on meil enda söökla, kogu toitlustamine toimub meil maja siseselt, inimesed ei pea mõtlema selle peale, et süüa oleks vaja kuskilt väljast poole hankida endale lõunaks. Sama söökla suudab ära ka toita meie kõrval asuva lehtmetalli töötajad ja võib-olla ka tulevikus avame väljapoole siin selle söökla. Loomulikult mulle ei jäänud märkamata see imekaunis sein, kas te haarasite reaalselt ise pintslid ja maalisite seesuguse kunstiteose siia seda kohta kaunistama? Loomulikult, kui see oleks nii lihtne, siis me oleksime selle ise teinud. Õnneks me leidsime super graffiti kunstniku Babachi ja tema kooliõpilased, kes on siis Tartu kõrgemast Pallase kunstikoolist. Ja nad viisid ellu selle idee, mille me neile välja käisime. Selle eesmärgiks oli eelkõige oma inimestele sära silmadesse toomine, plus siis külalistele rõõmu valmistada. Milline on Hansa Mechanics Tartu põhitegevus ja millised on need teie kolm sammast? Põhitegevus on täisteenuse pakkumine meie koostööpartneritele. Me pakume tootmisteenust koos kogu tarneahela halduse ja tootmisteenusega. Meil on omal majas olemas kolm tootmisüksust, meil on olemas mehaanilise töötluse üksus, meil on lehtmetalli tootmise üksus ja meil on koosti tootmise üksus, mis sisaldab ka kaabli tootmist. See nagu ka Hansa slogan ütleb, all you need is one, klient saab meie juurest kõik põhilised tooted kätte. Ma arvan, et nüüd on õige hetk ja läheme vaatame ka tootmispoole üle. Rainer, me oleme jõudnud nüüd siia koostöö tootmishoonesse. Mida siin täpselt tehakse? Selles majas me paneme kokku erinevaid tooteid erinevatele klientidele. Me paneme kokku viljaanalysaatoreid, me paneme vastsündind lastele mõeldud erinevaid seadmeid kokku. Me paneme kokku taara tagastussüsteeme. Me paneme kokku erinevaid mooduleid meditsiini ettevõtetele.
Kas see ongi teie eelis teiste ees, et pakute erinevaid detaile kõik ühes koos? Jah, Hansa eelis on see, et me suudame oma klientidele pakkuda täis lahendusi, et alates tarneahelast lõpetades tootmisega, et me suudame kõik väga palju komponente ise toota, me suudame neid kokku panna, testida ja siit pakkuda ka logistilisi lahendusi. Lisaks erinevatele tehnoloogiatele loeme me oma konkurentsi eeliseks ka jätkusuutlikust, mis on väga oluline meie erinevatele klientidele, et nad vaatavad seda, et kui suur on meie ökoloogiline jalajälg, kuna meil on kõik põhitehnoloogiad on endal paari kilomeetri raadiuses olemas, siis see on meie klientideks väga oluline konkurentsi eelis. Milliseid aparaate ja masinaid Hansa täna üldse toodab? Me toodame siin erinevad tüüpi taaraautomaate, et on taaraautomaadid, mis lähevad väikestesse poodidesse või ka bensiinijaamadesse, et mis on sellised, kus on üks masin, paned pudeli sisse ja ta pressib selle kokku. Ja me toodame selliseid suuri erinevaid süsteeme, mis on lähevad suurtesse supermarketisse, kus on kolm erinevat liini. Pikemad liinid on meil olnud 18 meetrit pikad, mis suudavad võtta väga palju taarat vastu. Et seal saab korraga anda taarat ära kuni 6 inimest korraga. Ja uuemad tüüpi taaramasinad meil juba suudavad vastu võtta ka taarat niimoodi, et me kallame sinna kotitäie taarat sisse ja ta kõik selle sorteerimise teeb iseseisvalt ära. Kas selliseid kotiga sisse valatavaid masinaid on juba reaalselt Eestis ka kuskil olemas? Reaalselt Eestis täna neid masinaid veel ei ole, aga meil on juba meie edasimüüjatel on plaanid, et me usume, et selle aasta jooksul esimesed masinad saavad ka Eestisse püsti. Üks toode, mida me toodame näiteks laboritesse, on seadeldis, mis suudab tuvastada erinevaid geendefekte, mida kasutatakse näiteks vastsündinud laste monitoorimisel. Et need masinad suudavad tuvastada näiteks erinevaid defekte, kui lapsel on geenitalumatus või laktoositalumatus ja kui see tuvastatakse väga varajases seas, siis on võimalik oluliselt parandada lapse elukvaliteeti ja üldse inimese elukvaliteeti kogu tema eluea jooksul. Me toodame näiteks laborseadmetes ka erinevaid seadmeid ja mooduleid, mis on läinud COVID-i seadmetesse, et seal 2020. aastal me kasvatasime tootmismahtu seal 100% kuus ja me selle eest saime ka erinevaid hauindi oma klientidelt. Ja samas tootsime me ka erinevaid mooduleid, mis läksid hingamisapparaatidele, et seal me saatsime kiirematel kuudel, olid meil kogu aeg rekka oli ees, et me täitsime iga paari päeva tagant läks rekka neid hingamisapparaatide mooduleid läks Hollandisse. Me oleme rääkinud taarast, me oleme rääkinud meditsiinist. Kellele on mõeldud teravilja kvaliteedi mõõtmisseadmed? Teravilja kvaliteedi mõõtmisseadmed, need lähevad kas suurfarmeritele või need lähevad teravilja kostopunktidele. Nende seadmete alusel siis mõõdetakse teravilja kvaliteeti, on see niiskus, on see proteiinisisaldus, õlisisaldus ja vastavalt sellele siis makstakse farmeritele teravilja eest. On seadmed, mis mõõdavad langemisarvu, gluteenisisaldust, et kõik need on olulised karakteristikud teraviljakaubanduses. Te toodate ise ju kaablit ka? Jah, et see on üks meie eelisid, et meil on olemas nii lehtmetel mehaanika kui kaabli tootmine. Et suures osas need kaablid, mis me toodame, lõikame, krimpime, paneme suured kaablikoostud kokku. Need lõpevad meie oma erinevates toodetes, on see siis taaratagastussüsteem, on need erinevad meditsiiniseadmed, on need teraviljaanalüsaatorid. Te pakute klientidele, tellijatele suurepärast terviklahendust. Kus kohas enamasti paiknevad teie edasimüüjad, kliendid? Meie põhiturg on Skandinaavia, aga me saadame kaupu ka Ameerikasse, Austraaliasse, Türgi, Iisrael, üle maailma. Kuidas te selleni üldse jõudsite, et nõnda erineva valdkonna seadmeid toote? Ma arvan, et see tuleb meie ajaloost, et nõukogude ajal me tootsime musti kaste ja siis oli nõue, et kõik need tehnoloogiad peavad olema ühel alal kokku toodud. Et sealt, kui meid erastati, siis need erinevad tehnoloogiad on jäänud ja me oleme kogu aeg investeerinud edasi arenenud.
Reklaamilt tagasi ja jätkame saadet. Täna teeme tutvust Hansa Mechanics Tartuga ja läheme järgmisse majja. Me oleme jõudnud masintöötlusosakonda ja me räägime juttu tootmisjuht Raineriga. Mida täpsemalt siin majas toodetakse? Siin majas me teeme erinevaid trei- ja freesdetaile. Töötleme siis erinevaid materjale, alumiiniumit, terast, roostavaba terast, messingut, plasti. Meie eeliseks on see, et meil on väga suur pingipark. Meil on nii lihtsamad kui ka keerulisemad pingid. Treimise poole peal siis kaheteelilised treipingid, viieteelilised treimiskeskused, üheksateeliline treimisfreesimiskeskus ja freesimise poole peal siis kolme, nelja ja viieteelilised freespingid. Mida teeb täpsemalt viieteeliline koordinaatmõõtmismasin? Meil on ka enda mõõtelabor, kus me siis praegu oleme. Et see sama viieteeliline koordinaatmõõtemasin on siin minust paremal. Sellega me siis mõõdame kõiki oma detaile, mida me toodame. Et alati, kui me alustame tootmist, esimene detail tuleb laborisse, kus siis mõõdetakse selle detaili vastavustus kliendi joonisele. Kui nüüd see kõik on korras ja me saame kohe hea tulemuse, et detail vastab siis joonisele ja kõik on korrektne, siis alustame tootmist. Kui ei ole, siis viime pingis korrektorid sisse. Ja toome uuesti detaile laborisse, mõõdame uuesti ära ja enne põhimõtteliselt pinki siis käima ei saa panna, kui meil on siis see korrektne detail käes. Mille jaoks on ikkagi vaja robotselli lahendust? Meil on siis majas täna 5 erinevat robotselli. Treimise poole peal on siis selle 9-teljelise trei freesimiskeskuse taga see Fastems kollane robot, mis siin nägite. Seda on vaja selleks, et tootmisprotsessi automatiseerida. Põhimõtteliselt see robot siis asendab inimest, ta võtab pingist detaili välja ja eemaldab ka krassid, ehk siis materjali jäägid, mis siis jääb lõiketöötlusel. Varem seda tööd siis tegi inimene, et operaator siis seisis pingi taga, võttis spindlist selle detaili välja, pani alusesse, see alus liikus lukseppa osakonda, kus siis käsitsi võeti need krassid ära. Et täna on see süsteem meil nüüd automatiseeritud. Pink siis töötab autonoomselt, kus siis ta võtab detaili välja, võtab krassid, paneb alusesse. Freesimise poole peal on meil 3 robotselli. Need robotsellid on siis Fastems automaatsüsteemid, kus siis see Fastems robot või siis automaatsüsteem siis tassib pinki erinevaid palette. Selle eelis on siis see, et sul saab selles sellis olla korraga peal palju erinevaid seadistusi. Sa saad toota palju erinevat detaile korraga. Ja me valisime just need sellid endale, kuna meie toote valik on päris kirju ja me peame neid tootma päris tihti. Siis ongi selline lahendus hea, et sul on kogu aeg see seadistus nii-öelda pingis olemas ja sa saad ta siis väikeste muudatustega siis uuesti tootma panna. Ja üks eelis on muidugi ka see, et me optimeerime samas siis ka operaatorite kasutust. Et kui näiteks selle 3 pingi selli taga täna töötab põhimõtteliselt 1 operaator, siis kui meil oleks need pingid eraldi, siis peaks iga pingi taga olema operaator. Et see on see, mis teeb selle tootmisprotsessi siis palju efektiivsemaks. Millise eriala inimesed teil siin töötavad ja millised inimesed te siia juurde ootate? Meil töötavad siin põhiliselt ikkagi metallitöötlemise eriala inimesed, aga on ka teisi. On ka neid, kes on otse koolist näiteks tulnud kuskilt keskkoolist või põhikoolist, on tahtnud tööle tulla. Me oleme nad siin siis välja koolitanud, et operaatoriks koolitamine ei võta väga kaua aega. Kui uus inimene tuleb tööle, me määrame talle juhendaja. Juhendaja töötab temaga siis koos samas vahetuses, et siis selle töökäigus siis ta saab siis seda uut inimest siis koolitada järgmise taseme peale. Et meil on siin erinevad tasemed, ühesõnaga 5 taset, operaatorid kuni siis seadistajateni välja. Tegelikult me ootame oma meeskonda siis liituma töökaid ja asjalike inimesi, kellel on huvi ja tahtmist antud erialal töötada ja areneda.
Me oleme nüüd Hansa Mechanics Tartu lehtmetalli hoones ja räägime tootmisjuht Hardiga. Hardi, mida te ikkagi täpsemalt siin toodate ja milles seisneb sinu töö? Lehtmetallis, nii nagu nimetusega, meie toodame lehtmetallist põhiliselt ja ka mõnedest teistest materjalidest detaile ja kooste. Meie materjal on roostevaba, tsingitud metall, vask, alumiinium. Need on meie põhilised toormaterjalid, millest me teeme erinevaid detaile. Meie materjali paksused on alates 1,5 millimeetrist kuni 8 millimeetrini ja detaili suurused on mõnest millimeetrist kuni paari meetrini. See on meie põhiline toodang, mis meie siin teeme. Minu töö seisneb siin selles, et ma vastutan kogu selle maja tootmise protsesside eest. Ma pean tagama, et oleks olemas ressursid, mis puudutab nii inimesi kui tehnikat, et need oleks olemas operatiivsel tasandil kui ka pikas perspektiivis. Et inimestel oleks olemas eeldused, et nad saaksid teha kvaliteetsid tooteid ja me saaksime need saata õigeaegselt oma klientidele. Milliseid seadmeid te siin hoones kasutate? Meie põhilised seadmed, millega me töötame, on protsessi algusest on siis lehetöötluskeskused, kus siis stantsitakse välja erinevate tööriistadega detailide kontuurid. Edasi on mõningased järeltöötlused, kas siis eemaldatakse klientinõudel teravad ääred, tehakse juurde mõned keermed, tehakse pinnatöötlus sinna, siis suur osakond on painutus, kus on siis nii käsipainutus kui ka robotid aitavad meil painutada, siis samuti keevitus. Me keevitame need samad detailid endal kokku. On erinevad keevitusprotsessid, TIG, MIG, MAG, CMT. Seal on samuti robot, kes meid aitab. On erinevate poolautomaatseadmetega kinnitite lisamine detailidele. Ja siis on pulbervärvimine. Katame vastava kliendi soovile kõik detailid ilusti värviga. Mis tagab teie pool see kõrgkvaliteedi? No kõik algab juba ettevalmistusest. Hästi oluline on see, et kõik uued tooted, mis meil tulevad, on väga süsteemselt ettevalmistatud. Selle tagab ka meie juhtimissüsteem, mis on sertifitseeritud nii kvaliteedi juhtimissüsteem, keskkonna juhtimissüsteem. Meil on õigus toota meditsiinitooteid. See paneb selle vundamendi, et me teeme õiged asju ja kõrge kvaliteetselt. Hästi oluline on, kui uus toode tuleb, et need oleks nõuded oleks kõik tagatud ja pidev kontroll läbi kõigi tootmisprotsesside. Kui suur on tänasel päeval masinate kõrval inimeste roll ja kes need inimesi koolitab? No paratamatult on see, et inimesed juhivad masinaid. Õnneks on veel niipidi. Kui on uued masinad, automaatsed masinad, siis esmased koolitused tulevad alati masinatootja poolt, mis võivad olla ka mitme nädala pikkused. Aga edasi on koolitus käib ikkagi meil majasiseselt. On olemas inimesed, kes on õpetatud koolitama ja inimestel on ka teada, mis nad peaksid selleks tegema, et saada järgmisele tasemele. Et kõigepealt ongi lihttööde jaoks operaatorid, edasi on juba operaator seadistajad, vanem seadistajad. Et see õppeprotsess võib olla aastate pikkune, et saavutada täiesti spetsialisti tase. Kui keeruline üldse on leida siia sobivat inimest? Mis seal salata, järjest keerulisemaks läheb. Aga põhiline on see, kui me leiame inimese, kellel on tahe õppida ja areneda, kes on kohusutundlik, ülejäänud me saame teha siin koha peal. Õpetame koha peal välja. Te olete täna tööandja ligi 500 inimesele. Kas teie meeskonnas on meil ruumi ja keda te ootate? Me ootame inimesi nii tööpinkide taha, me ootame inseneri, me otsime erinevaid kontoripositsioone. Vaadake meie kuulutusi ja olete kõik teretulnud. Koolitate ise? Jah, et me oleme tööpinkide taha väga paljudest erinevatest valdkondadest. Et me oleme pannud sinna poemüüjaid, klienditeenindajad, et
koolituse me pakume siin koha peal. Tegelikult on meil siiralt hea meel, et meil töötavad fantastilised inimesed. On ju, Rein? Jah, et meil on 500 inimese hulgas, kes meil töötab, on väga palju eripalgelisi inimesi, et mis on positiivne meie ettevõtte juures, et kuna ettevõtte on nii suur, siis me suudame pakkuda neile ka arenguvõimalust, et nad saavad alustada pingi tagant, liikuda kontorisse, teha erinevaid töid. Ja väga paljud inimesed on meil töötanud grupitasemel, nad on liikunud riikist riikidesse, isegi hiljuti lahkunud müügimees alustab meil tööd hoopis Hiinas tehase juhtimisega. Et võimalusi on mitmed. Millised hüvesid töötajatele pakute? No, nagu sa näed, me oleme täna natuke liinest väljas. Sellest lähtuvalt me pakume transpordivõimalust oma inimestele. Lisaks sellele me hoolitseme väga oma inimeste tervise eest. Me pakume tervisekindlustust. Lisaks lõunaks on ettevõtte poolt tasuta supp ja palju-palju muudki. Et kui vähegi huvitab rahvusvahelises ettevõttes töötamine, siis pöörduge kindlasti julgelt meie personali osakonna poole, et ootame teid. Millised on Hansa Mechanics Tartu tulevikuplaanid? Tulevikuplaanidest rääkidest tahaks kõigepealt tänada meie omanike, kes on julgenud teha viimastel aastatel päris suuri investeeringuid meil siin Eestis. Lisaks sellele, et me investeerime iga aasta 2 miljonit eurot erinevatesse masinatesse ja seadmetesse, oleme me ehitanud siin 8 miljoni eest uue maja valmis. Lisaks oleme saanud oma klientidelt väga palju tagasisidet, kus nad soovivad kasvada koos meiega. Ja see on meie jaoks puhas rõõm. Tulevikule mõeldes oleme me ostnud endale ka juba valmis krunte, kuhu meil oleks võimalik laieneda, kui see vajadus peaks meile tekkima. Loomulikult on meil olemas ka väike unistus. Meie unistus on selline, et me paikneksime tulevikus kõik ühel territooriumil. Ma loodan siiralt, et see unistus saab lõpuks teoks. Aitäh teile põneva jutuajamise eest ja tuult tiivadesse! Aitäh teile! Suur hea meel oli külastada Hansa Mechanics Tartu äsja valminud uut hoonet ja inimesed on siin ka tõeliselt toredad. Teile aga aitäh, et vaatasite ja järgmise korrani!